Bienvenue dans une nouvelle aventure de Luna. Quelle belle journée! Coucou les petits explorateurs! Aujourd'hui, Luna, Rosie, Mocha, Eléa, Milo et Léo vont découvrir qu'un jour de pluie peut devenir une grande fête. Mettez vos bottes, ouvrez vos parapluies et dansez avec nous. Loc, loc, la pluie est là. Viens danser avec Luna. Saute, saute dans les fleurs sans jamais perdre le cap. Splash, splash, splash. Quel bonheur que la pluie chante dans Le ciel est tout bleu. voiler le cercle Rien ne volant. semble pouvoir gâcher cette magnifique journée. On va s'amuser toute la matinée. Miaou! Je vais attraper les papillons. Et moi, je fais voler le cerf-volant. Regardez, le ciel change de couleur. On dirait qu'il va pleuvoir. Ne vous inquiétez pas, continuons à jouer un peu. Miaou. Pas de problème, j'écoute. Les premiers nuages arrivent doucement, mais parfois, la météo change très vite. Quelle surprise! Heureusement, Papa Lion et Maman Lionne sont là pour protéger toute la petite bande. Vite! Sous le grand chêne, tout le monde reste ensemble. Tous ensemble, main dans la main, on s'amuse jusqu'à demain. Luna regarde le ciel tout bleu, puis les nuages arrivent peu à peu. Rosie sourit sous son parapluie, même sous la pluie, on joue aussi. Mocha court après les gouttelettes, il tourne, il saute, quelle fête! Léo éclabousse. Et si on sautait dans les flaques d'eau? Oui! Miaou! Parfois, un imprévu peut devenir le plus beau moment de la journée. Regardez, il est magnifique. On dirait un pont de toutes les couleurs. Après la pluie, le soleil offre souvent un merveilleux cadeau, un magnifique arc-en-ciel. Léo éclabousse ses bottes en riant et tout le monde chante en sautillant. Loc, loc, la pluie est là. Viens danser avec Luna. Saute, saute dans les flammes. Une journée n'a pas besoin d'être parfaite pour être merveilleuse. Ce qui compte, c'est de la partager avec ceux qu'on aime. J'adore les pique-niques. Même sous la pluie, on s'est bien amusé. Oui, c'était magnifique. La prochaine fois, on va encore jouer dans la pluie? Non les enfants, vous pouvez tomber malade si vous prenez froid. Sans jamais perdre de cap. Splash, splash, splash. Quel bonheur. La pluie chante dans nos cœurs. Tous ensemble, main dans la main, on s'amuse jusqu'à demain. Eléa fait tourner son joli parapluie. Milo danse sous la pluie. Papa Lion rit de bon cœur. Quel courage. Aujourd'hui, la pluie nous a offert une belle aventure. Et vous avez montré qu'avec le sourire, chaque surprise devient un souvenir heureux. Maman Lion applaudit bien fort. Avec le sourire, tout devient plus fort. Les gouttes brillent comme des diamants. Et chacun danse joyeusement. Un petit saut, deux petits sauts. Tourne-toi sur toi, tape dans tes mains, garde les bras. Regarde là-haut, un bel arc-en-ciel est là. La la la, la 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 la, la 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 la. La la la, la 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 la, la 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 la. La la la, la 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 la. À bientôt! Merci d'avoir joué avec nous. Miaou. Prenez soin de vous. Et les Milo sont ravis. Papa Lion chante avec nous. Aussi Mocha, Léo aussi. Et Léa, Milo sont ravis. Papa Lion chante avec nous. Maman Lion tourne partout. Quand le soleil revient enfin, Marc-en-ciel nous dit à demain.
bientôt pour une nouvelle bêtise de Luna.